I'm not sure what this spot is, but it's pretty cool so far. And I'm down for some walking. Cuidado en el piso por aquí. Buenos días. It's kind of like hiking a little bit. Ahora, ¿cómo subimos? Pues es como seguir. Por aquí yo paso con mi moto tranquilito. ¿Qué dijiste? Por aquí paso con mi moto tranquilito. ¿Con la moto tú? Ajá. Wow. ¿Bajando? Así. Increíble. La bajada por aquí. Lo más pronto. Se van a mojar un poco, ¿no? Listo. No, Está espectacular. ¿Mucho? un poco. Abajo, por las entradas para un lugar bien, ahí te mojas. ¿Y las cavernas? Ah, ok, bien, gracias. A eso venimos, sigan bajando, sigan bajando. Vamos a ver si vas a subir. Nos vamos a buscar todo. Bueno, vamos con Dios entonces. Oh, perdón, señor. Buenos días. Tiene que llevar las, porque allí sí no. Qué pena que botaron basura aquí. Oh, sí. ¿Te quieres mojar? ¿No te quieres mojar conmigo? Bueno, de verdad, no. Te toca. ¿Y a ti también? ¿Eh? Esperamos. Ustedes vienen a los 4, ¿no? Sí, ¿De dónde viene usted? yo de Estados Unidos, ¿En serio? Sí. Chévere. ¿Qué parte? en Nueva York. New York. ¿Ya? Pero ¿quién es su familia? ¿Vive acá o Sí. o sea, a la familia? A Magdalena, Quito. Mírele esto. Estas son ruinas de la primera planta hidroeléctrica de Tungurahua. Ya dice que por aquí ha estado bajando un tubo de agua grande, trayéndola a todo Río Verde, para que funcionen las turbinas. Acá adentro hay un edificio abandonado, donde que ha sabido ya funcionar las turbinas para ella. Verá, en el año de 1949, a 2 meses para inaugurar esto, baja un aluvión por el Río Verde, desde los Anganates de acá.
un brazo pasa directo y cae al pailón y el otro brazo viene por acá. Y nunca funciona. Esto ha sido para detenerle al tubo de agua que ha sabido bajar por aquí. Como Sí, soporte. Sí, como soporte. Si hubiese funcionado, no hubiese habido cascada. Porque toda la cascada han estado, todo el Río Verde querían desviarle por aquí. Y vea la roca, la pared esta, está con la misma piedra tallada de la Basílica de Baños. Es piedra volcánica, mírenla. Toda esta roca, toda esta pared. Y antes vea cómo ha sido el hierro. Ah, El hierro así liso pero grueso, miren. Con todo eso. Vea. 49. Justo ha sido por el año donde que se Ese acude. hierro. Ese hierro, miren. Por el año donde que se ha sido los terremotos de Pelileo. Por eso hay dos Pelileos. Pelileo viejo y Pelileo nuevo. Pelileo viejo es donde que ha sido la ciudad antigua. Ya no existe. Sí existe porque más bajito de Pelileo nuevo. Hay más ya. Pero dale esta pared de acá como es. Así mismo, vean. Veanle cómo esta piedra volcánica está saliendo. Mira, por esta hoja. ¿Cómo Está bonita. sería, no hace tiempo? Sí. Mi suegro me comentaba, o sea que este lugar no tiene historia, no es solamente la cascada. Aquí tiene mucha historia. ¿Cómo se forma la cascada? Sí. Poner así como placas de la historia pegadas. Sí, vamos a poner acá unas placas, ¿verdad? Para que vean. Por ejemplo, esto tiene historia, esta roca, esta pared que está aquí. Los estudios que hicieron en el municipio. Miren. Esta roca es roca basáltica. Oh, qué grande. ¿qué es eso, basática? Del volcán. Ok, ya entiendo. Volcanic. Ok. Ya, según la historia, dice que el río Verde, la cascada del río Verde, ha sabido bajar. Estamos hablando de 10.000 años atrás. Cuando ha sabido bajar el río, todito esto va por aquí y recorrer esto acá. Y bajarse la cascada. Todo por aquí. Pero sí, los que Está fuerte, mira, coreano. Eso es entrenando lo que hizo él ahora mismo, subiendo así. ¿Subió algo? así. Oh. Buenos días. Su mamá. Que está aquí, nace del pleno asiento de esta roca. Es agua es mejor que agua que la tesalia. Del pleno asiento de la roca, pero agua bien buena. Déjame ponerme la cabecita allá adentro, por favor. Métele la cabecita y eso de la mañana es tibia. No se me qué rico que se siente, ¿verdad? El agua de la cascada. ¿Cómo es la naturaleza? Sí, oh, qué bonito, eso sí. Qué bestialidad, véale, ¿dónde están? Impresionante. la verdad. ¿Cómo se dice? Bestialidad. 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 Vean, arriba, al asiento de este Ahí tronco, se nota la diferencia. al asiento de este tronco tenemos un tanque grande
que cogemos el agua de pleno asiento de la roca y llegamos al restaurante. Es la mejor agua, no tiene ni baños de esa agua. Esa es la mejor agua que puede existir. Bueno, vamos a probar. Buena agua, mírenle acá está. Hola, buenos días, bienvenido. Esto es cemento con hierro. Es profesional. Que todo el río está pasando por un túnel, un túnel aquí. Y ahí queda el río verde nomás. Ahí la gente va por ahí a bañarse porque es bajito el río. Ahora es para visitar la casa. ¿Qué es eso, señor, lo que está ahí arriba? Ahí es un mirador, de dos por medio. Ok. Es un mirador, pero también. ¿Pueblo Diablo? Pailón del Diablo. Oh, mira cómo se escondido. Camouflage. Esos colores. Comenzamos de cero. Realmente, que vienen los ahora y siguen hablando de este lugar y siguen viviendo aquí. Todo el tiempo pasando por este. Inauguramos una cafetería frente a la cascada. Está encima de la roca, encima del puerto. I get all the steps training came in handy, huh? Woo! Handrail. Look, they got prints on it. Yeah, it was carved out. Ok. Ya voy, déjame ahí adelante.
my God, you feel the power from here, man. No, de aquí nomás. Te vas a mojar ahí abajo, loco. Vamos, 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 arriba. Yeah, bro. Yo, I got fucking splash, bro. Wow. Mojadito soy yo. Ahí sí entró en los zapatos. Tranquilos, van pasando todavía. Tú primero, culo. I had to crouch down to get to there. It was fun. Ya voy, ya voy. Espérame. Ven para acá. Ok, ya abajo. Pero vamos allá. Allá adentro. I'm huffing and puffing. Ahí
Okay, It's too dangerous. it's okay. Yeah, cool. Nice, huh? Mira. I don't know if you can see the rainbow like this. ¿Estás bien? Siempre es el tuyo. Es muy grande por eso. Carro. Gabriel. ¿Cuántos años tienes? 10. ¿De dónde eres? De Ecuador. ¿Y dónde vives? En la Magdalena. Ah, ¿y quién soy yo? Dani. ¿Dani qué? No sé tu apellido. Ay, Varillas. Farías. Ah, gracias.
Oh, mira, Scorpion. Oh, no. ¿Qué tal? Está buenísimo. Ahí sí se ve chévere todo. Oh, vaya fue, mi balcón. Wow. I'm upstairs in this restaurant right now. It's all in the hips. Está asustado de eso. Hola pellitos, ¿cómo están? How you doing? Ya. Buenos días. Y la posición tienes que irte así, porque es mucho la espalda. Y tus bastones son difíciles. Yep. A little souvenir. Para el recuerdo. Está bueno, ¿eh? Ábrete la chompi si tienes calor.
¿Para que entre? Mira. Ok. Listo. Yo soy el único que tiene calor entonces. I guess this part caved in. Tree. ¿Cómo están? Buenos días. Claro. Uy. Ujú. ¡Hola!